March talni 21 salmario mwchang Hollywood chakma Tipra Motha Monughat Longtrai Valley Dolai Tripura Marak kamio kaisa kokchalmung panda songchakha. Aro manjakha INPT ni mwchang Ratesh Tripura, bobo Marak parani pandao phaiwi kokthai thani narwkha. Sini namba Damsera Kochusara ADC constituency lukurokbo kurum kuthum khlai manjakha o pandao. Bwskangni 23 salmario Hoku Twisao kaisa panda kotor wngnai Tipra Mothani bwkhaktwi aro phai manjak phainai bubagra aphuru teibo lualilaijak o amchaini lukurok. Tini o pandani paithago bubagrani thansani khorokno yachagwi juda juda bodol yakawi 156 nukhungni 500 voters Tipra Mothao hapaikha, borokno lamsogwi nakha Tipra Mothani adong Paritosh Debbarma. Jotono belai khe hambai. Chwng tini o jaga o 7 nong Demsora Kochusora ADC constituency ni o jaga Kamranga kamio phaiwi chwng o jaga nukha. Chini je bubagrani mokolni muktwi no nugwi tei bubagrani thansani khorangno khnaui borok o thansani khorangni yamrokno yachak lai o jaga o chwng tai tini tongliya. Chwng bubagra bai baksa se thansa wng sinai hwnwi uansuk laiwi prai 100. Jotono belai khe hambai. Chwng tini o jaga o 7 nong Demsora Kochusora ADC constituency ni o jaga Kamranga kamio phaiwi chwng o jaga nukha. Chini je bubagrani mokolni muktwi no nugwi tei bubagrani thansani khorangno khnaui borok o thansani khorangni yamrokno yachak lai o jaga o chwng tai tini tongliya. Chwng bubagra bai baksa se thansa wng sinai hwnwi uansuk laiwi prai 159 family ni prai 500 voter o jaga o tini bubagrani Tipra Mothao tei bubagrani bisingtwi je Tipra dophani thansa khlaijakmani a thansani yapri o yapri senani bagwi phaikha. Borok swkango tamo bodol khlai, abo chini thani kotor kok ya. Swkango kwchak, kuphur, kormo, jesa phano wngthung. Phiya chwng abono a laibumano chwng senani thangya. Tabuk o jaga o bubagrani logi o chwng thansa khe himsuk sinai hwnwi phaimani bai borokno chwng bubagrani Tipra Mothani bwkhaktwi khaiwi chwng borokno tini oro lamsogo. Tai borokni bisingtwi Don Chandra bisini, tai bwskangni salo borokni bisingtwi teibo ernani, teibo bubagrani thansani khorangno pirnani bagwi borokno lamsogwi kok kwcharwi chwng borokno lamsogo. Jotono no belai belai hambai, chini bubagra logi rikha, chwng Tipra dopha thansa wngkha. Daha hwnwi nailaikha, nailaimang nailaimang teisa protek chai khai brum brum 25 taka tanjago, 30 taka tanjago, 20 taka tanjago. Ulo tabuk khe baksa baksa boi 500 ni boi mwthangma se 200 rok tongsu, 150 rok tongsu, 100 rok tongsu. Chini ayang khe ama hai wngkha, nong yang ama hai dangkha saimiya, dangkha. Wngkha hwnkhe no, ang bagwi no joli o. Hai diba, ang bagwi no joli o. Hwnkhe tabuk a kokno 10,323 rokno permanent khai rinai hin saka. Wda wngkha bwswk wanangma singcha, khairokma singcha. Chwng bwswk bwkha ma yok, bwswk bororok bwkha chwng hai phan gwnang bwkha, phan bwkhao phan kwrwi bororok phasi chaui thwijajak kha. Kebo bithi chaui thwijajak kha. Haiya diba? Cholo paltai, cholo paltai, cholo paltai hwnwi chwng mannai, mannai, mannai hwnwi tongthokmani khajani takhuk tei bukhuk song angbo paltaimani. Ek bosor si laiya kho. Jirania Madhobbario thaising chini ata okra Upendra Debbarma saui kwlangmani. CAB ni against o choba khlaina thangthani 24 ghonta par wngya swkang gulli chari uri gulli. Cholo paltai wngliya chini kwpalo Tiprasa rokni. Cholo gulli khai sing siwo. Cholo gulli khai sing siwo. A dinono angbo chini MLA ni angbo wngko demi prarthi tongmani ang saka, "O uncle, ang oro le manglak kha. Manglak kha ang. Je jagao dophani bagwi phaimani, chini dopharok tikisa da swlaijakno hwnwi phaimani, ani job card kwrwi, buini bagwi walaimang walaimang ani nijini job card kwrwi, job card regao 340 mankhai ang mannani bagwi ya." Chini Tiprasa rok 340 mankhai ba tei kisa le hamano hwnwi rijama se. 2000 batta ang bura bo wngya khu, buri bo wngya khu, lengra bengra bo ya, abo bo 2000 batta ang le mayo. Chini dopha rok manthwng hwnwi riui naimani. Haiya diba? 10,323 ang chakiri khaiya. Hai phano ani khajani takhuk tei bukhuk song khai tongnai rok phano permanent wngthwng hwnwi riui naimani. Phiya cholo gulli khai hwnwi sirijak wngkhai bahai khe ani bwkha le tikinai. Tini aboni bagwi no ang koinani muchungo tinini o salo. tabukni o jorao achugwi tongnani jora liya. Tabuk lepti nok mannani, o hai mannani, ten mannani lub phunukjagwi ang achugwi tongnani liya. Chwng thansa khlaiwi jodino samung khlaikhe kebo chini odhikarno segwi maya. Bo sorkari rule o swijak tong je nwng omuk party ni borok ya hwnkha khe nwng sorkari sujug subida maya hwnwi. Tobe tong kwrwi ya bwle na? Tangwi hwnkha khe gonotontro ni aino thangwi nirbachoni lorai khlaio, nirbachoni lorai khlaimani pore je kwplai wngwi thango bo jottoni no MDC ma wngo, bo Tamo khai o puila jati ulo party hwnma hai abo kisa wngjajao, tan logi tongnani ang swkang ma nainai bwle. Hai diba? Hwnkhe phiya sorkari niyom maniwi le nwng ano riya tongmaya, ani odhikar no le nwng segwi maya. Hai diba? Seven Pay Commission hwnwi chini chakri khlainai rok bwswk khe tongthok kha, tabuk u employee rok no swngwi nai di, Seven Pay Commission paisani dada hwnwi swngwi nai di, paisani sir hwnwi swngwi nai di. Na, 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 na. Koya lab nai. Bebsa banijyo khainai rok swngwi nai di, "Dada, bebsa banijyo kemon?" "Na, na, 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 koya lab nai. Bebsa banijyo ekdom nai." Bebsa banijyo boi biyang twi wng, employee rokni yak twi aswk wngya. Bebsa banijyo tangwi chanai rokni yak twi si wngo. Haiya da? Nini yago se samung kwrwi hwnkhe nini thani tamo mannai ba borok? Poriborton chwngno cholo paltai hwnmani chwngno thasingo je jotono maya, maya, maya hwn sama khwnakha. Abo khe mayani hisab. Tabuk manmani hisab khwnadi. Maya simi ta hwndi. Mantwtwi norok maya ta hwndi. Poriborton cholo paltai hwnwi chwngno paltai kha. Chini bhagyo paltai kha. Bo bhagyo paltai kha. Cholo gulli khai hwnwi gulli chari kha. Abo pogwi thangtai kok da tong? Pogwi thangtai kok kwrwi bwle? Ha? Aborok as kok rokno chwng pogwi thangtai kok kwrwi. Aboni bagwi khajani takhuk tei bukhuk song chini uansuknani jora phaikha. Tei tabuk paithago ang o kok sanani muchungo, tabuk o jagao chini o 7 nong Demsora Kochusora candidate chini takhuk Dhirendra Debbarma no chwng tangwi vote rinai. A jaga se ang phaisinai. Tangwi bono chwng vote rinai. Tangwi, tangwi bo Dhirendra Debbarma bini phan bai oro bachaya. Saboni phan bai bacha? Bubagrani phan. Haiya da? Aboni bagwi o 7 nong Demsora Kochusora amchaiyo Dhirendra Debbarmano kwplai khe rohormani ortho wngkhe chini Bubagrano kwplai khaimani kwlainai. O 7 nong Demsora Kochusora ADC constituency o chini takhuk Dhirendra no vote ri kwplai khaimani ortho chini Bubagrani mokolni muktwi humani kwlainai. Aboni bagwi norok tiyar da tong kwrwi? Dhirendra Debbarma no 7 nong Demsora Kochusora amchaio jodi no candidate no kwplai khai rohorkha hwnkhe chini Tipra dophani thansa kwplai wngnai. Haiya da? Tai o jagao srai srai kok hwnkha khe chini Bubagrani Tipra Mothani eba Tipra dophani thansani mari hwnkhe tamo? Amutwi. Abo khe belai kwtwi. Thangtwi phaitwi chaui naidi. Nai naima bai se ma kwlainai khwktwi. Aswk khe kothok bwthai obono chwng o marino pogwi thangtai kok kwrwi. Baksa baksa phemlok phainai nono, amjok phainai, chwng si Bubagrani asol hwnwi phainai. A jagao norok no hamjagwi rajani o thansani mario ringmao oro ongshogrohon khainani hwnwi phainairokno ani o sarik jorani kha kaham tei chobani chibai yapharwi ang oro kisisa kok sanai. Norok saimano, tini norok oro tamni bagwi o Empro bazar eba o amchaio norok tabuk oro kuthum laijak. Chwng saimano, chini bwskangni 6 April, 6 tarik April no ble na? 6 tarik April, tabuk to March choli tongo, 21 tarik, chwng o 6 tarik April o chini TTAADC bai hapang naikoljak no chwng a jaga o naikol phang swnamnani bagwi chwng tini oro kuthum laijak. Ang oro Mandwi ni kuna beserni borok khoroksa TSF ni kwcham president tai North East Student Organization ni vice chairman ang. Phiyaba norok bai tini oro ani kwpal kaham, norok bai malainani ang sujuk mankha. Tini no puila o amchaio ang omo hai khe luk kuthum pandao norok bai eba o amchaini borokrok bai hai khe kok lam salainani sujuk mano. Ang saichung saichung belai kwpal kaham hwnwi ang uansugo. Ang norokno oro koi narwknani muchungo. Ani kok samani bising bising norok kunu norokni mungsaswk swngmung tongkha hwnkhe norok a norokni jagao tongtwtwi yak tisakha hwnkhe norokno ang, norok ano kok swngwi mano. Tiyar da tongbai? Naidi, chwng saimano chini bubagra, chini o Twipra hao hajar hajar bosor romwi 184 jona raja rajotwo khai thangmani. Aboni ulo paithak rajani bwsla Kirit Bikrom. Kirit Bikromni bwsla tabuk chini bubagra Pradyut. Chwng bini leadership bai tabuk chwng Tipra Mothani tolao tongwi chwng tabuk chini bubagrani leadership no naharwi, thansani mari no chwng naharwi, chwng tabuk tini hai jorao chwng o ADC ni naikol phangno bini yago yapharwi rwnani phasing chini uansukmung tai chini swmai tongwino chwng tini oro joto takhuk bukhukrok oro phaikhna hwnwi ang kha khai. করার জন্য মহারাজ, কাতর নিবেদন মহারাজ, বার্তা দিয়েছেন আমাদেরকে, সব মিলে আমরা এক হোক, একতা হলে পরে সমস্ত সমস্যা এবং সমস্ত আমাদের যে অধিকার, সেই অধিকার আদায়ের জন্য আমাদের সংগ্রাম গভীর থেকে গভীর আমরা আর সংগ্রামে সামিল হতে পারবো, এইটুকু আবেদন করেছেন। পাশাপাশি রাজ্যের যে বর্তমান যে পরিস্থিতি, এই পরিস্থিতি মূল্যায়ন করে বিজেপি এবং আইপিএফটি জোট সরকারের বিরুদ্ধে জেহাদ ঘোষণা করে আপনারা আমাদেরকে সাহায্য করবেন এবং করাত চিহ্নে ভোট দিয়ে আপনারা বিপুল ভোটে জয়যুক্ত করবেন। মূল্যবান একটা ভোট, আপনার ভোট, এটা যেন মহারাজার যে চিন্তাধারার ফসল হয়ে দাঁড়াক। মহারাজ করার জন্য মহারাজ, কাতর নিবেদন মহারাজ, বার্তা দিয়েছেন আমাদেরকে, সব মিলে আমরা এক হোক, একতা হলে পরে সমস্ত সমস্যা এবং সমস্ত আমাদের যে অধিকার, সেই অধিকার আদায়ের জন্য আমাদের সংগ্রাম। এবং আইএনপিটির প্রার্থী সম্মানীয় রফিক ত্রিপুরা মহোদয়ের প্রচারের জন্য এবং আইএনপিটির প্রার্থী সম্মানীয় রফিক ত্রিপুরা মহোদয়ের প্রচারের জন্য নেতৃত্ব উপস্থিত মারাকপাড়াতে আইএনপিটির নেতৃত্ব, আমাদের তিপ্রা মথা এবং আইএনপিটির সকল সদস্যবৃন্দ, সবাইকে আমার আন্তরিক শুভেচ্ছা ও অভিনন্দন। বন্ধুরা, আমার বক্তব্য দীর্ঘায়িত করব না, কয়েকটি কথা বলে আমার বক্তব্য শেষ।